สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nehˉ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, shaˍ tiꞈ taˍ leh awˬ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, teˇ hkui tiˉ dawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, hiˉ ha pa, awˇ guˇ ha pa awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 14 nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ, hiˉ naˍ liꞈ taˍ leh le k'awˇ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o kaꞈ taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ paˉ awˬ ve sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ve kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ teˇ peu-eˬ shiˍ suhˉ kuiˬ a haˍ le choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ kaˇ daꞈ law le maˇ heˆ k'o kaˇ daꞈ-oˬ le naˍ. YouTube paˉ kaˇ daꞈ-oˬ le naˍ. YouTube paˉ ve Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tcuhˉ feu taˇ laˇ mehˍ le kaˇ-oˬ laˇ. Kaˇ-oˬ laˇ YouTube paˉ-oˬ ve, YouTube paˉ-oˬ ve mehˍ le YouTube paˉ-oˬ. Ngaˬ ma e k'awꞈ yuˬ tcuhˉ leh, soˆ tawˆ e naˍ hk'aˬ e naˍ maˇ suhˍ naˉ ma e k'awꞈ yuˬ tcuhˉ ve mehˍ le YouTube paˉ-oˬ ve. Kaˇ maˇ kaˇ ve a tcuhˉ hto laˇ mehˍ le YouTube paˉ-oˬ ve. YouTube paˉ-oˬ ve kaˇ daꞈ laˇ le kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ maˇ kaˇ ve a tcuhˉ hto laˇ le YouTube paˉ-oˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ awˬ bon te leh le YouTube paˉ-oˬ ve. Naˍ ma e k'awꞈ yuˬ tcuhˉ leh yaꞈ sheh htaˇ ma e maˇ keu a law le leuˇ ve kiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, YouTube paˉ-oˬ mehˍ teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ hk'awꞈ laˇ mawˬ k'oˆ ma 133 g'aˇ nyi chehˇ a mawˬ. Teˇ g'aˇ feu taˇ laˇ mawˬ le. Awˬ bon te leh le kaˇ maˇ kaˇ ve a tcuhˉ hto laˇ le YouTube paˉ-oˬ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi cawˇ heꞈ le, teˇ hkui maˇ kaˇ kaˇ-e te leh yaw chehˇ k'o le. Teˇ hk'e mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ kaꞈ, puiˬ laˇ htaˇ hk'e le maˇ hpehꞈ laˇ leh, ngaˬ kaꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve yoˬ. Hpu keu tuˬ k'o e maˇ k'awꞈ cawˬ te k'o hpu keu a teˇ k'o k'o a maˇ maˇ kaꞈ le, hpu keu a teˇ k'o ve, te k'o ngaˬ k'o hpu keu tuˬ maˇ cawˬ ve naˉ hk'e taw taw. Aw, kaˇ daꞈ jaˇ laˇ-oˬ. OK, taˇ la-oˬ law mehˍ, taˇ la-oˬ law mehˍ. YouTube paˉ-oˬ kaˇ daꞈ jaˇ le. OK, hto laˇ paˍ taˇ la-oˬ law mehˍ. Yaꞈ sheh k'o maˇ hto laˇ leh, hk'aˬ hk'e le naˍ dawˇ ve naˉ le ngaˬ kaꞈ. OK, hto laˇ paˍ taˇ la-oˬ law le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ ngaˬ paˇ aˬ. Kaˇ maˇ kaˇ ve โฆษณา teˇ taꞈ la ve, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ awˬ lawn le. 215 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htawˇ kaꞈ le choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve nawˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu taˇ a laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Choˬ paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le oˇ paˉ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ. Oˇ paˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ k'aˉ k'aˉ htaw htaw kuiˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ taˆ la laˇ ve htaꞈ pa taw, le venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ heˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ laˇ mehˍ. Le g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Yehˇ tuˬ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ htaꞈ pa taw, le hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le yeunˇ hkanˍ leh lawˬ a laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, le yehˇ tuˬ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ htaꞈ pa taw, le hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le yeunˇ hkanˍ leh lawˬ a laˇ ve, kaˇ daꞈ jaˇ awˬ lawn le. Maˇ g'a na ve maw jaˇ awˬ nyi ma kaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ haˉ k'awꞈ la leh na la le nyi ma haꞈ k'o naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ te lawˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, 15 nyi taˍ leh 18 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 15 nyi taˍ leh 18 nyi ve awˬ yanˇ le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lehˬ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ loꞈ la taˍ ve ceˇ. Iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ baˇ mvuhˇ haw meuˆ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, a laˬ hk'e sehˆ mehˆ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. K'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ, sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ taˍ mehˍ. K'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ le hk'a cawˇ-e cawˬ maˇ law le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo 60% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Lehˬ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 60% mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve lehˬ, จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก leh เพชรบูรณ์ hpawˇ ceˇ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ law k'o kaꞈ le mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ te aˉ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ le yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ cha k'awꞈ lehˬ mawˬ le haw kaꞈ haw-a mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o le Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ teˇ ha ve awˬ 60% beh hoˆ taˍ ve ceˇ. ภาคอีสาน hpawˇ 70% law mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, oˇ mvuhˇ yeˬ maˇ ve chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le 60% taˍ leh 70% te leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo hk'aˬ hk'e ma cawˬ ve ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te leh suhˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, 15 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ hehˇ jaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. 70% taˍ leh 80% ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ ceˇ, suhˉ pawˍ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve 15 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Ceˇ haiˇ Ceˇ maiˍ le ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh faˍ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ รัฐสภา awˬ hk'aw lo สส สว teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpawnˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh aˉ nyi htaˇ le caˬ suhˍ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve คณะกรรมการ caˬ suhˍ hpawˇ ve kaꞈ jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ti mi caˬ ti taˍ ve htaꞈ le, teˇ lai ve aꞈ 1000 baꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leh hpu chi teˇ hpaˍ lehˬ gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, caˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le caˬ suhˍ hpfuhˇ ce la jaˇ ve k'oˆ ma, laˇ yaˇ suhˍ hpfuhˇ ceh tiˉ ce la ve maˇ heˆ le. Caˬ suhˍ hpfuhˇ kaꞈ maˇ daꞈ, caˬ suhˍ hpfuhˇ ce la jaˇ, caˬ suhˍ hpfuhˇ pawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui ti mi te caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ le. Mehˆ g'uiˬ kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a-oˬ ceˇ le. Nyi ma naˬ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ pa taw mehˆ g'uiˬ shu yaꞈ la ve le. Hk'e te leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'aˇ gu leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ti mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, teˇ lai ve 1000 baꞈ, teˇ yehˬ k'a ve 10 lai hk'e le ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, hpu งบประมาณ le บัตเจ็ต awˬ hk'aw lo maˇ tiꞈ te k'ai peuˬ ve 44,000 laˬ ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ 10 lai hk'a gaˬ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ a ciˉ lehˬ hkeh tuˬ yoˬ le, maˇ g'a ve aꞈ kehˉ le. Hk'e k'o, teˇ lai ve 1000 baꞈ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ le. เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve ceh tiˉ g'a ve le. Nawˬ hui leh awˬ maˇ g'a ขึ้นทะเบียน taˍ ve law k'o, ti mi te aꞈ heh te aꞈ kaꞈ le, เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ ขึ้นทะเบียน ve law k'o maˇ g'a mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ te caˇ muiˬ caˇ chehˇ ve kaꞈ ti mi heh le caˬ miˬ te aꞈ ve law k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le teˇ อำเภอ le le kaꞈ เกษตรประจำอำเภอ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui g'a ca ขึ้นทะเบียน ve yoˬ. ขึ้นทะเบียน ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve ข้อมูล le nawˬ muiˬ caˇ chehˇ ve ti mi hk'aˬ nyiˇ lai, caˬ yawˇ aˬ ma te aꞈ ve, caˬ suhˍ hk'aˬ teˇ ceuˬ te aꞈ ve, awˬ hk'aˬ teˇ yaꞈ te aꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a keu ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ti mi caˬ ti taˍ ve le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ lai ve 1000 baꞈ le hk'e te leh teˇ yehˬ k'a ve 10 lai hk'a gaˬ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o hpu chi teˇ hpaˍ lehˬ ga laˇ tuˬ ve caˬ hk'awꞈ paˇ awˬ k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ti mi te aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e taw taw nyi ma taˇ luˬ le, caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ daꞈ kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le teˇ lai ve 1000 baꞈ k'awꞈ ga laˇ ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ti mi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ haˍ chehˇ ve yoˬ le. Caˬ suhˍ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, puiˉ hpfuhˇ, miˬ hkuiˇ hpfuhˇ le g'aˇ hpfuhˇ te k'o, teˇ tan ve aꞈ kaꞈ 5000 kaꞈ maˇ g'a ceˇ k'oˆ ma, hk'a dehꞈ maˇ guˇ daꞈ k'o, 4000 hpaˆ e g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, awˬ mehꞈ taˇ k'oˆ le awˬ puiˇ ceh kaꞈ maˇ g'a hk'awꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ nyi ma luˬ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ ti mi maˇ te-o k'o naˉ le, awˬ maˇ te-o, caˬ maˇ te-o, aˬ ma te le k'oˆ k'o, ti kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ k'o e le, ti kaꞈ maˇ g'a caˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ ma kanˉ te kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te aꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ ga caˇ paˍ k'o e g'aˇ hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law aꞈ ve le. Hk'e k'o muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ k'o e, mawˇ hpfuhˇ jiˬ hpfuhˇ daꞈ leh hawˇ g'a ve law k'o, awˬ mehꞈ kaꞈ g'a leh awˬ puiˇ kaꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ leh hpehꞈ ve teˇ ceuˬ le. Hk'e k'o chaw awˬ lawn peuˬ le ti mi caˬ ti taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le teˇ lai ve 1000 baꞈ, teˇ yehˬ k'a ve 10 lai hk'a gaˬ le gaˬ la tuˬ ve k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ laꞈ sheh hk'aw lo keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ g'euˆ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ba loꞈ la chehˇ heˆ lawˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ le, dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve le, hpu shi mawˇ jeˬ haˍ g'awˇ kaꞈ nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ taˇ haˍ g'awˇ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ lehˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˉ lawˉ ti mi caˬ te a ve awˉ lawˉ ga leh teˇ caˉ k'awꞈ ga k'ai tuˬ ve chaw le, laiˉ yaˇ miˬ te a ve teˇ hpaˍ ceˇ le. Laiˉ yaˇ miˬ te a ve teˇ hpaˍ kaꞈ, laiˉ yaˇ miˬ te a ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a ขึ้นทะเบียน ve yoˬ le. Chi teˇ hkui hkuiˇ a ve maˇ heˆ mehˍ, a suhˉ htaˇ kaꞈ ขึ้นทะเบียน taˍ ve teˇ moˍ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ hk'aˬ nyiˇ baiꞈ ga tuˬ ve chaw maˇ suhˍ sheˍ le. Hk'e te leh hk'aˬ htaˆ ga laˇ tuˬ ve chi kaꞈ le, ครม. awˬ hk'aw lo maˇ g'a jeˬ cheˆ heˆ ve htaꞈ pa taw, jeˬ cheˆ liꞈ maˇ tawˆ la heˆ ve htaꞈ pa taw, hto la maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ yaˇ miˬ te a ve teˇ hpaˍ kaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn k'o chi hk'awꞈ paˇ laiˉ yaˇ suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ shaˉ tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ le. Laiˉ cehˬ leuˉ a heˆ le, laiˉ yaˇ cehˬ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ ca shaˉ e ve te ve awˬ hk'aˬ nyiˇ baiꞈ kaꞈ hawˇ maˇ g'a le. Laꞈ sheh k'awꞈ piˍ laˇ le, na e k'awꞈ na laˇ, teˇ nyiˇ nyi tu e maˇ gaˬ gaˬ k'ai laˇ ve le. A lo mvuhˇ cha tsuhˆ ve kanˉ kaꞈ te maˇ g'a awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o le, laiˉ cehˬ nawˬ a heˆ ve le, ngaˬ hk'u hk'aw kaꞈ hk'e te tuˬ naˍ dawˇ nyi chehˇ ve le. Ca shaˉ e kaꞈ shaˉ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ hk'awꞈ ve k'oˆ le, shu aꞈ hpehˇ shaˉ k'o e, shu aꞈ g'aˇ hpfuhˇ piˇ lawˬ e kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a ve a k'oˆ le. Laiˉ yaˇ suhˍ hawˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ a lo chi hk'awꞈ paˇ kaꞈ teuꞈ jaˇ le. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ hpfuhˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ muꞈ suhˍ aꞈ te veu laˇ leh awˬ le, chi teˇ hkui laiˉ yaˇ suhˍ aꞈ gaˬ la leh, awˬ le caˬ suhˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ gaˬ la oˬ mehˍ le. Chi kaꞈ te caˇ meuˍ caˇ hpawˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le กรมการปกครอง hpawˇ leh taˍ haˉ miˬ tcuhˉ hpawˇ taˍ nyuꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ ve pawˇ daꞈ leh le อำเภอแม่อาย le อำเภอแม่อาย hpawˇ จังหวัดเชียงใหม่ hk'aˆ hk'aw lo tzuhˇ tehˆ ve ceˇ. Hk'aˆ hk'aw lo le loꞈ e leh tzuhˇ ca tehˆ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, mehˍ aiˉ hpawˇ ve chaw mehˍ tzuhˇ tehˆ ve awˬ hk'aw lo 16 g'aˇ ceˇ, สีม่วง k'ai ve naˉ, สีม่วง k'oˆ ve chaw awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˬ ve htaꞈ pa taw, tzuhˇ le สีม่วง mehˇchawˇpaˍ suhˉ chi hk'e tawˆ la ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล นโยบาย gaˬ la ve le naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ suhˆ baˬ tsuhˇ baˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo suhˆ baˬ tsuhˇ baˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ la tuˬ awˬ pon le, dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˬ ve chaw tehꞈ shawˍ leh haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le mehˍ aiˉ hpawˇ tzuhˇ tehˆ ve awˬ hk'aw lo 16 g'aˇ ceˇ k'oˆ ma tehˆ nyi leh le a loˬ awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve kaoˇ caˇ kaoˇ dawˬ ve สีม่วง g'a ve naˉ, nyi a nyi k'o e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ shuˍ jaˇ mehˍ aiˉ hpawˇ ceˇ hk'aˆ awˬ meh maˇ k'awꞈ hto laˇ law le Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ yoˬ hehˉ le. Nyi a nyi k'o hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ law le maˇ oˬ ve awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve dawˬ ve htaꞈ pa taw le tzuhˇ tehˆ leh g'a ve ceˇ le. Hk'a peu-eˬ 16 g'aˇ g'a ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh chi teˇ hkui 16 g'aˇ ve hk'a peu-eˬ naˉ le naˆ tsuhˇ tawˍ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo suhˍ keu leh naˆ tsuhˇ tawˍ piˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Le awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ le maˇ daꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o dawˬ chehˇ heˆ law le. Hk'e te leh awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve chi kaꞈ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hpu maˇ cawˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve kaꞈ k'awꞈ vuiˬ dawˬ g'a ve a k'oˆ le le. A lo chaw yaˇ kaꞈ a jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui naˉ le awˬ yeꞈ caˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o chaw mawˇ k'oˆ ve le naˆ tsuhˇ kaꞈ, naˆ tsuhˇ kaꞈ taˇ te k'oˆ ve law mehˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ yeꞈ caˉ la ve ceˇ naˆ tsuhˇ te ve ceh kaꞈ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ. A loˬ chi beuꞈ teˇ co e k'o hpaꞈ toˍ lonˉ kaꞈ po htoˇ le mvuhˇmiˬ yaˇ k'o e uˉ k'oˍ peu ve naˉ le hpaꞈ toˍ lonˉ k'o k'o e taˍ uiˍ yawˆ yan ve yaꞈ hk'aˇ hpaꞈ toˍ lonˉ hpehꞈ ve chaw awˬ miˇ ma maˇ g'a heuˆ k'oˆ ma yaˇ miˇ haˉ maˇ g'a maˆ le. Hpaꞈ toˍ lonˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpiˆ ve yaꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ kaˇ hk'awꞈ ceˇ k'oˆ ma le, kaˇ teˇ hkeh ป้ายทะเบียน kaꞈ maˇ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh kaˇ bvuhˇ bvuhˇ teˇ te mawꞈ dawˇ leh kaˇ deh a ve le. Taˍ nyuˬ loꞈ e leh ca nyi ve chehˇ po htoˇ hpaꞈ toˍ lonˉ yaˇ miˇ haˉ bon chehˇ law ceˇ kaˇ hk'aw le. Oˬ le, hk'e te leh yawˇ hpaꞈ maˇ g'a te-oˬ le. Awˬ lawn k'o, hpaꞈ tuˬ lonˉ kaꞈ le, yaˇ miˇ haˉ ma awˬ miˇ ma heuˆ ve law k'o, hpaꞈ maˇ g'a te mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui taˍ nyuꞈ mehˆ coˇ hpawˇ kaꞈ g'aˆ cha chehˇ ve ceˇ le. Hpaꞈ te-a ve teˇ hpaˍ naˉ, yaˇ miˇ haˉ ma awˬ miˇ ma heuˆ ve te-a ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˆ cha chehˇ ve ceˇ, laiˉ g'aˇ mawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ mehˍ le. A loˬ, ca te tuˬ maˇ heˆ-oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chaw le, faˉ maˇ poˬ k'oˆ ma le, faˉ maˇ poˬ le. Hk'e k'o, awˬ miˇ ma heuˆ gaˇ k'o hpaꞈ taˇ te naˉ le, hpaꞈ maˇ te k'o heuˆ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpaꞈ te-a k'o awˬ miˇ ma heuˆ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ hpaˍ shaˍ hpawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le, a loˬ, chi teˇ ceuˬ mehˍ, ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ le, a loˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ mawꞈ htawˍ kaˇ ceˇ k'oˆ ma le, mvuhˇ hk'aw dehꞈ shu te-a ve maˇ cuˇ ve le, maˇ cuˇ ve naˉ, awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ tuˬ ve, ehˉ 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 k'e ve naˉ le, chi hk'e teˇ hpaˍ keu ve law ceˇ. Hk'e k'o taˍ nyuꞈ le nawˬ ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ sehˆ ha maˍ yuˬ g'a ve ceˇ mvuhˇ hk'aw dehꞈ le. A loˬ loˬ, te tuˬ maˇ heˆ kaꞈ te le. A loˬ, yaˇ nehˬ k'oˆ kaꞈ le, yawˇ hui peuˬ ve tuˉ hk'e yoˬ le shu, naˍ paw tcuh ve le, naˍ paw pawehˇ la yoˬ le. Hk'e k'o teˇ law k'awꞈ na shaˍ le, ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti le, taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ awˬ ti naˉ, piˍ awˬ kuiˬ awˬ ti ciˇ maˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve 50 g'aˇ ceˇ le, kanˉ te laˬ ve laiˉ ha pa gaˬ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ g'aˇ hpfuhˇ maˇ piˇ laˇ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ nyuꞈ shaˉ naˉ geh awˬ lawn taˍ ve naˉ hk'e k'o, laiˉ g'aˇ ceˇ k'oˆ ma le, g'aˇ hpfuhˇ maˇ g'a ve laiˉ ha pa gaˬ-oˬ ceˇ kanˉ te leh. Hk'e te leh, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ kuiˬ saiˍ chi awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, shu-e ve ceˇ awˬ mehꞈ maˇ cawˬ leh g'aˇ hpfuhˇ piˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ, shu aꞈ kanˉ te tcuh leh g'aˇ hpfuhˇ maˇ piˇ ve awˬ maˇ hpehꞈ le, maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Hk'e k'o, naˉ le, taˍ nyuꞈ shaˉ naˉ geh awˬ lawn taˍ keu heˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shuˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, a loˬ, a loˬ, Kaˍbuˍchaˍ chaw kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ ma k'oˆ k'o le, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ g'a te caˇ le, kanˉ te caˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, Htaiˇ miˬguiˬ teˇ g'aˇ teꞈ hk'awˇ loꞈ la ve law k'oˆ ma, teˇ nyi teˇ nyi awˬ moˍ awˬ moˍ yuˬ g'a ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˬ, miˬ tcuhˉ hpawˇ suꞈ shaˍ leh mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, le mvuhˇmiˬ yaˇ law k'o teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ shiˍ le g'a tuꞈ ve le. A loˬ, mvuhˇmiˬ suꞈ shaˍ ve chi kaꞈ haˆ haˆ puiˉ tcuh gaˇ jaˇ le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve chi lehˬ le daꞈ ve mehˍ le, yaꞈ daꞈ diˇ daꞈ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve mehˍ. Hk'e te leh teˇ law k'awꞈ na sheˍ le, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ ceˇ k'oˆ ma kaˇ roˆ kaꞈ baꞈ g'aꞈ ve le, yaˇ ehˉ law k'o kaꞈ awˬ ha pa e ve ceˇ le, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ naˉ, mawꞈ htawˍ kaˇ kaˇ g'aꞈ leh ceˇ k'oˆ ma le, kaˇ teˇ hkeh chi awˬ g'aꞈ huiˍ la ve ceˇ, aˬ miˍ nyiˉ te aꞈ kaꞈ le, kaˇ chi awˬ g'aꞈ huiˍ la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh mawꞈ htawˍ g'aꞈ ve awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ tcuh ve mawꞈ htawˍ g'aꞈ ve aꞈ, shaˉ hk'aˬ nyiˇ chi htiˍ pehˍ heˍ ve ceˇ. Oˬ, le mvuhˇ awˬ จังหวัดฉะเชิงเทรา hpawˇ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ htawˍ tcuh ve chaw le awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma leh yaˇ ehˉ awˬ ha pa e ve kaꞈ pfuhˇ a ve ceˇ k'oˆ ma, mawꞈ htawˍ tcuh leh k'ai chehˇ ve naˉ, yawˇ paˇ awˬ aˬ miˍ nawˉ e te a laˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui tawˆ e ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ paˇ awˬ chaw aˬ miˍ nyiˉ e te a ve kaꞈ le, g'aꞈ huiˍ la ve law ceˇ le. Hk'e te leh yaꞈ k'aw ci awˬ htiˍ daꞈ heˍ ve naˉ, hk'e te leh mawꞈ htawˍ tcuh ve shehˆ g'aˇ awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ shaˉ hk'aˬ nyiˇ chi suh sheˍ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ nyiˉ e nawˉ e ve chi teˇ hpaˍ lehˬ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ ve mehˍ le. G'a fuiˍ ve aˬ maˇ te le k'oˆ k'o le, mawꞈ htawˍ kaˇ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve chaw maˇ jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui lehˬ le maˇ fuiˍ pehˍ leh maˇ na yuˬ ve law k'o lehˬ, shu kaꞈ luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ la ve yoˬ. Neˉ hui awˬ to kaꞈ luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, aˬ miˍ nyiˉ e nawˉ e ve aꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎจราจร teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le neˇ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo naˬ leh tu maˇ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ awˬ pon le โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ k'oˆ ve ceˇ chi ve kaꞈ le, naˬ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai tuˬ ve kanˉ te paˍ naˉ le 18000 g'aˇ hpaw leh, 18000 le, 18000 g'aˇ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ ve ceˇ. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ve chaw naˬ ve chaw aꞈ le, a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a ve chaw aꞈ nyi haꞈ shaˉ ve kanˉ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, chi kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ law k'o 100 pa ve aꞈ 5000 baꞈ taˍ leh 6000 baꞈ ceˇ. Le saˍ yaˇ caˇ law k'o 1000 ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, saˍ maꞈ kuiˬ awˬ ti lehˬ nawˬ hui chehˇ taˍ ve อบต เทศบาล awˬ hk'aw lo maˇ heˆ kaꞈ le รพสต maˇ heˆ kaꞈ โรงพยาบาลประจำอำเภอ awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ leh ca saˍ maꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, saˍ maꞈ hpehꞈ ve chaw lehˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, le naˬ ve chaw aꞈ nyi haꞈ shaˉ ve hpawˇ naˉ le อบรม ve naˉ, อบรมเผ่า ve teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ ceˇ. Hk'e k'o, 18000 g'aˇ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa hpfuhˇ law k'o 5000 baꞈ taˍ leh 6000 baꞈ ceˇ mehˍ. Le chi hk'awꞈ paˇ awˬ k'awˇ ha pa hk'a gaˬ hpaw leh laˇ saˍ maꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kanˉ maˇ cawˬ leh hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo naˬ ve chaw teˇ hpaˍ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a-o ve, le naˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'e ve cawˬ ve law k'o naˉ le, nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti อบต เทศบาล maˇ k'oˆ kaꞈ รพสต awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ ca na daꞈ a nyi mehˍ. Le awˬ bon daꞈ leh, nawˬ hui leh shu k'oˆ a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'aˇ suh geh ve law k'o, le 1 ha pa 5000 6000 g'a ve kaꞈ hkeh a ve le a shu yawˇ hk'aw chehˇ leh kanˉ g'a te ve law k'o, le chi kaꞈ naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve teˇ hk'aˇ ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu taˍ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A loˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ taˆ la maˇ jaˇ neˬ le. Facebook paˇ awˬ 1900 g'aˇ taˆ la lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi ma ma kaꞈ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. YouTube paˇ awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ไลฟ์สด ve a tcuhˉ na e ve le โทรศัพท์ leuˉ a laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 500 g'aˇ hpaˆ le taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ sa taˇ laiˉ law cawˬ heˆ le. Hk'e k'o, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le a tcuhˉ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ leh luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve maˇ jaˇ lawˬ le. Laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve maˇ jaˇ lawˬ mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโซนร้อนโพดุล k'oˆ ve kaꞈ Hong Kong mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ceˇ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Luˬ ve seˆ ve toˉ k'o maˇ k'oˆ mawˬ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le gu hehˉ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la hpawˇ caˉ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ piˇ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ Hong Kong mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo พายุโพดุล k'oˆ ve gaˬ la-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o teˇ heˍ leh, le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo niˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ toˉ k'o maˇ mawˬ le. Hk'e k'o maˇ g'aw naˉ le, niˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ ceh g'aw yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ, a loˬ, sa taˇ kaꞈ chi ma ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ gu hehˉ leh faˍ ceˇ mehˍ le. ดอยสะเก็ด meh taiˉ เวียงแห อมก๋อย hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ gu hehˉ leh faˍ ceˇ mehˍ le. 15 nyi taˍ leh 17 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve lawˬ le. Hk'e k'o gu hehˉ gu faˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, awˬ leh meuˇ yoˬ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ caˇ awˬ ma naˍ le, awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ le saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui laiˉ g'aˇ le chi teˇ ceuˬ ti mi caˍ ti, laˇ yaˇ suhˍ shaˉ k'o le laꞈ naw naˍ cawꞈ naˍ le hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ naˍ ve law k'o, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chi bawˆ sehˉ ve teˇ yanˇ htaˇ hkeh la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ chi le office syndrome k'oˆ ve le a naˍ teˇ a naˍ computer g'uˇ suhˍ mui maw jaˇ e ve naˉ le chaw k'awꞈ mehˉ k'awꞈ hehˉ kuiˬ hehˉ beuˬ te leh uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ ve teˇ yanˇ cawˬ ve le chi lehˬ, office syndrome k'oˆ ve a naˍ ceˇ. Hk'e k'o สมุนไพร le ไก่กระดูกดำ chi le, chi ve hpawˇ g'a ga laˇ g'a, g'a ga haꞈ shaˉ laˇ g'a ve ceˇ. Chaw le นักวิจัย cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh รับรอง g'a taˍ ve yoˬ le. สมุนไพรใหม่ le ไก่กระดูกดำ k'oˆ ve chaw g'aˇ mvuh ku naˆ tawˆ e ve maˇ heˆ le. สมุนไพร suhˆ geu naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ awˬ caˆ naˬ ve uˉ k'oˍ meuˍ ve le, pehˇ chiꞈ ve, meh caˇ laˇ chiꞈ ve, pui meuˍ nawˉ ma hehˆ ve teˇ hpaˍ naˉ le, ga laˇ g'a ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ teˇ yaꞈ k'awꞈ cawˬ heꞈ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ paˇ teˇ hkui haw teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ te k'o, uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ ve sha geh ve leh le, uˉ k'oˍ diˆ diˆ te naˬ ve chaw migraine k'oˆ ve le. Laˇ huˍ hkawˇ k'o uˉ hpu hpeuˆ ve kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. A naˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chaw lehˬ le, ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve chi le, hkeh awˬ mehˍ le ngaˬ k'o maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a ma te le k'oˆ k'o le ngaˬ migraine hpehꞈ ve k'oˆ ma. Heꞈ miˉ chaw hk'aw kaꞈ keu a ve le. Heꞈ le miˉ chaw hk'aw, heꞈ le miˉ chaw hk'aw keu a ve le. Maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve le, ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve chi le, uˉ k'oˍ meuˍ le, kaˇ bvuhˆ, uˉ k'oˍ naˬ le, migraine hpehꞈ uˉ hpu hpeuˆ le, uˉ hpu hpeuˆ ve law k'o le chi hk'e te sehˉ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, chaw kaꞈ kaꞈ sehˉ leh le chaw uˉ meh k'awꞈ te leh chaw le k'awꞈ taˍ le chaw k'awꞈ taˍ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ hk'e te sehˉ leh, zuhꞈ piˇ a nyi le, g'aˇ jehˇ piˇ a nyi le, hkeh la ve mehˍ. Uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ, kaˇ bvuhˆ ve le, uˉ hpu hpeuˆ ve le, chi hk'e ve le, laꞈ naw awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve chi hk'e kaꞈ le chi kaꞈ sehˉ yiꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o yehˇ a nyi le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, daꞈ jaˇ law ceˇ, maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ law ceˇ, uˉ k'oˍ meuˍ ve, uˉ k'oˍ naˬ uˉ hpu hpeuˆ ve le laiˉ g'aˇ k'oˆ ve a. Hk'e k'oˆ le, ยาดมสมุนไพร chi yehˇ leh uˉ hpu kaꞈ maˇ g'a g'awˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hto laˇ ve mehˍ le chaw le, uˉ hpu kaꞈ maˇ g'a g'awˬ ceˇ le, ยาดมสมุนไพร chi yehˇ leh le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, ngaˬ hk'e le uˉ hpu hpeuˆ hk'e jaˇ ve migraine a naˬ cawˬ ve law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ comment maˇ g'aw laˇ-oˬ mehˍ le, ngaˬ aˉ k'aꞈ yeˬ awˬ k'e gaˇ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ kiˍ ve aˉ k'aꞈ yeˬ kaꞈ k'ai maˇ taˇ le. Hk'e k'o aˉ k'aꞈ yeˬ k'ai yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ comment kaꞈ maˇ g'aw laˇ-oˬ le, teˇ g'aˇ le le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.